Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Мы продолжаем информационный день на телеканале АТР. В следующие полчаса будем говорить на самые актуальные темы, которые появились в информационной повестке дня. Формула Штайнмайера и где, собственно, остался Крым. Поехали. Формула Штайнмайера миру не стосується. Яскрава заява віце-прем'єра Кулеби. Розведення військ у районі Золотого та Петрівського зірвано. Хто винен? Слуга народу хоче навесні провести нові вибори. Кого обиратимемо цього разу? Ну что ж, традиционно готова представить и гостей нашей студии. Андрей Полтава, блогер, а также Александр Солонтай, эксперт по политике. Витаю. Витаю. Нашу с вами беседу мы начнем со срочной новости. Экс-нардепа Сергея Пашинского суд отправил под стражу до 4 декабря. Пашинского обвиняют в умышленном нанесении тяжелого телесного повреждения. Вот что он сказал после решения суда. Пан Портнов і оця суддя сьогодні зробили Путіну подарунок на день народження. З чим я їх і вітаю. Дорогі друзі, я ще раз хочу сказати, ми будемо боротися, ми будемо відстоювати і свої права, і ваші права, відстоюючи свої права. На жаль, я дуже гарно пам'ятаю, з чого починався Янукович, з призначення того ж Портнова, з того, що ці судді перестали бути суддями, а стали ляльками. І ми бачимо, що за останніх 100 днів це все повертається дуже і дуже швидко. Ну что ж, как вам такая новость? Насколько она справедлива, как вы считаете? Ожидали? Ну, насправді очікували, тому що пан Портнов дійсно проводить зараз і серію атак і на телеканал «Прямий», на якому я працюю телеведучим, і на п'ятого президента України Петра Порошенка, створюючи купу справ судових, позовів, які просто тролять і не дають працювати ні каналу, ні Петру Олексійовичу нормально. Немає ніякої доказової бази, просто викликів в суди, постійні переноси слухань і так далі. Ну, по Пашинському, чесно кажучи, не знаю, в чому там справа, але, думаю, це продовження тієї роботи, дискредитація людей, які приймали участь в Майдані, волонтерів, взагалі людей, які борються за Україну. Олександр, ви бачите слід Портнова в ділі Пашинського? Ну, бачу, що Пашинський звинувачує чомусь Портнова у своїх проблемах. Мабуть, і Путіна. Мабуть, він за високої про себе думки. Він себе уявляє людиною, про існування якої знає Путін. Я думаю, це з його боку якось занадто. Ну что ж, давайте тогда перейдем к обсуждению следующих тем. Дивно просто, що Пашинського саджають не за корупцію, не за багато зловживань, які він здійснив, будучи за останні роки причетним до органів влади, а за епізод, який так легко. Тобто, що дивує, це так само, як була колись справа по Єфремову, так само, як була по інших, по Януковичу, наприклад. Замість того, щоб 15-20 справ показати весь масштаб, як вони грабували країну, знайшли одну справу по державній зраді і ту доводили роками. От це мене більше напрягає, про те, що замість нормальної боротьби і правової системи це все якась така от дрібниця в масштабах того, що відбувалося і відбувається. Ну что ж, давайте перейдем к следующим темам. Формула Штайнмайера, та, которую обсуждают уже очень долго, и она не имеет отношения к миру. Об этом сегодня заявил вице-премьер по вопросам евроинтеграции Дмитрий Кулеба. Давайте послушаем его. Формула Штайнмайера до миру не має жодного стосунку в тому плані, що прямо ми її підписали і щось змінилось. Формула Штайнмайера стосується не припинення обстрілів, а законодавства, яке має бути ухвалене для того, щоб вирішити проблему окупації окремих районів Донецької та Луганської областей. Залишиться Крим. Агресія Росії проти України почалася з окупацією Криму незаконної. Донбас, угода по Донбасу і мир з Росією – це різні речі. Ну, вот так сказал Дмитрий Кулеба. Для начала я бы хотела спросить, а считаете ли вы подписание формулы Штайнмайера победой либо поражением? Потому что действительно мнения разделились. Ну, я вважаю, що це шлях до поразки України. Зараз пан Путін користується, можливо, користується недосвідченістю
пана Зеленського і команди на політичному фронті і підштовхують до того, що їм потрібно. Тому що хочу нагадати, що саме підписання цієї формули було перед зустрічю у нормандському форматі була одною з умов, що ця зустріч буде. Тобто, условием Росії. Якраз саме Росія висувала цю вимогу. Тому, якщо ви йдете на поводу у окупанта, то рано чи пізно він вас призведе до того, що він хоче, не того, що ви. Не буде деокупації Крима, не буде деокупації Донбаса, буде постійний злив інтересів України. Дуже рекомендую послухати пана Соловйова, який казав в свій час, я розумію, це ще 15-го року, зараз там в Ютубі поширюють його відео, де він, це один з пропагандистів якраз Кремля, і він там каже, що нам треба Донбас не забирати в Росію, нам треба його пхнути в Україну на наших умовах і тримати Україну постійно на гачкові. От просто послухайте, вони самі розповідають, що вони планують робити. Ну вот действительно, подписание формулы Штайнмайера было условием Российской Федерации для встречи в нормандском формате, дальнейшие переговоры и так далее. А вот не кажется ли вам здесь актуальной фраза Уинстона Черчилля, который сказал, нельзя договориться с тигром, если твоя голова находится у него в пасти? Ну, во-первых, мне нравится то, что сказал вице-премьер, потому что вице-премьер в контексте какой части нравится? В той части, в которой вице-премьер связал вопросы Донбасса и Крыма. Я приверженец внешнеполитической концепции, когда Украина должна всегда, говоря слово «Донбасс», через кому говорить «Крым», говоря слово «Крым», через кому ставить вопрос Донбасса, показывая эти вещи. Ну и также мне нравится это то, что он четко говорит о том, что путь к перемирию не означает путь к дружбе и сотрудничеству. То есть до тех пор, пока мы не решим все вопросы, а я так думаю, что мы должны ставить вопрос не только о возвращении Крыма, но и вопрос о контрибуциях и вопросы о том, чтобы компенсировать всеми возможными способами войну, которую затеял Кремль. Например, я считаю, что в будущем надо во время реформы Организации Объединенных Наций забрать место, которое Российская Федерация унаследовала от Советского Союза как постоянного члена Совбеза ООН, Украине, как стране, которая ядерный потенциал показала, мир соблюдает, не осуществляет агрессии даже в самых сложных условиях, и которая пострадала по вопросу Крыма и Донбасса. Возвращаясь к формуле Штайнмайера. А вот идея еще Дмитрия о том, чтобы мне нравится в каком контексте? Рассмотреть возможность подписания этой формулы. Знаете почему? Потому что тогда будет возможность посмотреть формулу. То есть, когда ты что-то подписываешь, будет возможность наконец увидеть то, о чем мы уже 2 недели рассорились в стране, причем так серьезно. Это, наверное, впервые, когда огромное количество людей вышли протестовать против действующей власти, и не только как Полтава приверженцы бывшего президента. Я просто хочу, вот пока мы здесь говорим и обсуждаем формулу Штайнмайера, предложить послушать, что сам сказал Франк-Вальтер Штайнмайер по поводу своей же предложенной формулы. Наконец. Давайте его послушаем. Наконец-то, действительно. Кроки, які мали бути зроблені обома сторонами, були занадто великими. Саме тому формула не містить нічого більше, ніж спробу зробити з великих кроків, запропонованих в угодах, які учасники конфлікту не хотіли робити, низку менших кроків, які, попри їх сутність та наслідки, досі треба узгодити, сказав пан Штайнмайер. Таким чином, аргумент про російський вплив мене дивує, оскільки був присутній один з представників тодішнього президента Порошенка. Ну вот что вы поняли со слов Штайнмайера? Ну, знаєте, тут він каже про те, що війна, агресія залишається, бойовики залишаються на тій території. І ми, це важкі кроки, знаєте, виведення військ, контроль. Давайте проведемо просто вибори, а хай вони там залишаються. У нас вже просто одні вибори, точніше не вибори, а референдуми вже мали в Криму, де теж на той час російська армія проводила його в лапках референдум. Псевдореферендум. Ми вже бачимо результати, які в нас є зараз, що Крим окупований і теж невідомо, коли він повернеться. І вони зараз хочуть створити те саме. Хочуть створити Придністровську республіку а-ля, мати контроль над Україною через неї, ще ввести цих бойовиків в парламент і так далі. Звичайно, він каже, що Путін не має до цього ніякого відношення. Звичайно, Путін ніколи не визнає, що він не має до цього відношення. Мені цікаво, що взагалі в цих перемовинах розглядається Росія як сторона конфлікту. Так росіяни заперечують взагалі свою участь там.
А ми продовжуємо підписувати якісь формули невідомо з ким. Росія не каже, що вони взагалі не мають ніякого відношення до Донбасу, їх там нет і так далі. З ким ми домовляємося взагалі в цій ситуації? Александр. Вы знаете, Штайнмайер, наверное, слабо понимает, что происходит в Украине, когда он так об этом говорит, как о согласованном документе, который он согласовывал на минских переговорах, и вот ему как бы не очень понятно, почему в Украине такой непоследовательность действий. Потому что Штайнмайер, наверное, здесь такой проявляется как все-таки политик германский, который то, о чем они говорят, они это записывают, они это помнят и так далее. А забывая, что для Украины вот эти переговоры, которые в Минске происходили, это же как день простоять до ночь продержаться. То есть это же было перемирие, которое нужно было для того, чтобы армия Путина не пошла дальше. И поэтому Украина пошла на Минск-1, Минск-2, но это абсолютно не означает, что это воспринято обществом. Общество в Украине восприняло тогда временное перемирие в связи с тем, что было огромное количество смертей. В Иловайском котле был мешок Дебальцевский, сложная ситуация, поэтому возник Минск-1, Минск-2, были оккупированы города, которые были перед этим освобождены, линия фронта начала двигаться в другую сторону, и огромное количество погибших было, пленных было огромное количество. И как бы под воздействием этих факторов украинское общество согласилось в том, что на некоторое время Украина не будет иметь контроля на этих территориях. Но любая фиксация того, любое замораживание ситуации того, чтобы признать в Украине, что Донецк и Луганск в ближайшее время не будет возвращаться, да еще и правильная дипломатическая формула, которая говорит никогда не вспоминать о Донбассе без Крыма, которая говорит о том, что не вести отдельных вообще переговоров с агрессором без упоминания вопроса Крыма и Севастополя, это все ставит в сложную ситуацию того же Штайнмайера, который до конца не осознал. Кроме того, Штайнмайер подозревается в постоянных связях с Герготом Шрёдером, который подозревается в постоянных платных за деньги связях с Путиным, и поэтому, собственно, к Штайнмайеру доверие как к какому-то сильному переговорщику, не к которому вынуждены Украина прислушиваться. Ну и третий момент. Штайнмайер все-таки президент Германии, которая так и не определилась. Так что мы делаем? Мы Украину поддерживаем или мы Северный поток-2 строим? Мы вообще какую политику ведем на континенте Евросоюза? И если бы не Балтийские страны, если бы не Дания, если бы не Польша, если бы не другие партнеры скандинавские, то такое впечатление, что Штайнмайер и другие лидеры Германии уже давно бы шатнули Германию в сторону совсем другую. Вот вспоминая на то, что было, и в том числе в 2015 году, народный депутат Украины от «Слуги народа» Богдан Еременко сказал, что капитуляция Украины произошла еще в 2015 году. Об этом он сказал в своем видеообращении. Давайте его послушаем. Капітуляція, якщо і була в Україні, коли було покладено основу всього того, що зараз так раптом почало непокоїти людей, це формула Штайнмайера і так далі, це, звичайно, вересень 2014 року і лютий 2015 року, коли були підписані Мінські домовленості, де, власне кажучи, є все, на що погодився Кучма листою до Мартіна Сайдіка у вересні цього року. Тому не треба боятися формули Штайнмайера, не треба говорити про капітуляцію, вона вже відбулась. Ну вот действительно же, в 2015 году именно при каденции Петра Порошенко были подписаны Минские соглашения, а формула Штайнмайера, как сказал Штайнмайер, это всего лишь мелкие шаги к имплементации того, что уже было подписано. Ну, я тут погоджуюсь повністю зі своїм колегою. По-перше, Україна була не в тій ситуації, щоб обирати для себе ідеальні умови. Ну, давайте ще раз згадаємо, хто проти нас воює. Проти нас воює ядерна країна з однією з найбільших армій в світі, з людьми, які вбивали українців і знищили український народ на протязі 300 років до цього. І у нас варіантів було небагато. Тобто те, що вдалося припинити активні бойові дії, те, що зараз так, і зараз продовжують гинути, до речі, наші солдати, зараз гинуть вони
одиниці це страшна втрата для України, зрозуміло. Але якби не було цих домовленостей, то зараз би гинули б тисячі людей, можливо, на день. Розумієте, в чому ситуація? Тому казати, чи вони були погані, чи вони були гарні, я не беруся. Но они планировались исполняться? Дивіться, вони планувалися в далекій перспективі. Тому чому за 3 роки так цю формулу Штайнмаєра, вони кажуть, що вони розробляли начебто разом з Порошенко, чому до сих пір її так ніхто її не підписав, правильно? Тому що сподівалися, що, по-перше, санкції будуть продовжувати тиснути на Росію і рано чи пізно або пройдуть якісь зміни в самій Росії, вона відмовиться від своїх через фактично важку економічну ситуацію, відмовиться від атак на Україну. А зараз ми фактично цими діями знімаємо санкції в перспективі з Росії. І завтра, ну треба ж розуміти, зараз на багатьох каналах, там Медведчуковських особливо, вони кажуть, головне мир. От на будь-яких умовах головне мир і буде все добре. Ні, не буде все добре, тому що це не мир. Це дійсно капітуляція, тому що якщо ми сьогодні відмовимося від своїх інтересів на Донбасі, відмовимося від Криму, то завтра ми втратимо всю Україну. Не буде її взагалі. Зараз ситуація в тому, що не стоїть питання, чи війде Україна в Європу. Ще стоїть питання, чи вона взагалі буде існувати. Чи це буде просто район Росії, там якийсь малоросійський округ Російської Федерації. Александр, а вы как считаете, то, что было подписано в 2015 году, это была капитуляция или же нет? Ну, во-первых, Минск был подписан в 2014 году, а в 2015 году была подписана вторая редакция. Да, вторая редакция, Минск-2. Во-вторых, ну, как бы Украина с тех пор, собственно, ну, как бы не было, ну, немой, не было такой, в которой была запрещена какая-то дискуссия по поводу того, что произошло. Если в 2014-2015 году мы подписали не то, не так, то об этом, ну, общество бы бурлило и говорило. Но не было такой дискуссии о том, что Украина сделала неправильно, что подписала Минск-2 после Минска-1. Скорее была дискуссия не после 2015 года, после 2014 года. Тогда, когда Украина подписала Минск-1. Но за это тогда еще тогда заплатил цену руководитель государства, его политическая сила не прошла в парламент номер 1, а партия, большая партия войны, большая партия обороны, Народный фронт тогда прошел после Минска-1. И дискуссия тогда продолжилась на 2015 год. Не было какой-то остроты дискуссии, что договоренности 2015 года, дополняющие договоренности 2014 года, что они были какие-то капитулятивные. Возможно, Богдан имел в виду 2014 год. Мне это пока непонятно. Ну, я не до конца не понял, что говорил Еременко, но я хотел бы отметить, что я не подозреваю Еременко в том, что он государственный предатель или в том, что он может думать о сдаче интересов Украины. Надо помнить, что сам Еременко – это человек, который работал в Турции, человек, который знает хорошо Черноморский регион, человек, который создал Министерство заграничных дел Майдановское, которое объединило дипломатов, специалистов и экспертов, которые защищали внешнеполитические интересы. Это человек, который работал альтернативно от Климкина все эти годы и защищал хорошо интересы и Украины, и Крыма, и Донбасса, и так далее. То есть это очень важно, потому что сейчас на митингах огромное количество людей, которые болят и переживают за Украину, уже успели навешать ярлыки тем людям, которые работают в команде Зеленского, что это как бы, ну, предатели или недалекоглядные люди, которые мало что понимают. Мне кажется, что не хватает до конца откровенной дискуссии и много элементов политических шоу, но мало элементов разговора по сути. И это добавляет градуса и интереса, возможно, нашим телезрителям, но это малоконструктивный разговор по сути. В эфире телеканала «Украина» Дмитрий Разумков рассказал, как парламент готовится писать новый закон про статус ОРДЛО. Давайте его послушаем. Ми дійсно розуміємо, що так званий закон про особливий статус тимчасово окупованих територій, він закінчується в цьому році. І треба буде знаходити новий механізм, новий закон. І президент про це говорив, що це буде публічна позиція, це не буде писатись в Офісі президента або в закритому комітеті Верховної Ради. Це закон буде писатись разом з суспільством, тому що це питання, воно дуже важливо для всієї держави.
Ну что ж, мы с вами сможем присоединиться к написанию этого закона или как это должно происходить? Справа в тому, що навряд чи ми Суспільство зможемо так, прийняти участь, тому що з суспільством навіть пан Зеленський не спілкується із журналістами, з блогерами. Я закликаю його в черговий раз все ж таки стати більш відкритими і спілкуватися, щоб ми новини про формулу Штайнмаєра взнавали не з російських СМІ, все ж таки, хоча б від його прес-служби, і щоб вони робили відео, як робить пан Зеленський, там відеоблоги, тільки тоді, коли вийшли тисячі людей на Майдан і його змусили розповідати, що ж ви там понапідписували. Більше комунікацій хотілося від них, і може буде якийсь результат. И разведение войск, запланированное на сегодня, сорвано. Министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко объяснил, почему. Давайте его послушаем. Мало б початись розведення, і дійсно про це домовились в Мінську наші переговорні команди. На превеликий жаль, ви знаєте самі, що були обстріляні декілька днів тому назад, були обстріляні і Збітрівське Золоте. А наскільки ви теж пам'ятаєте, наше рішення було про те, що розведення починається на 7-й день після того, як на конкретній цій ділянці зберігається мир і не відбувається обстрілів. Саме тому нам тепер треба чекати, поки відбудеться наступний період в 7 днів, який має довести, що сторони мають серйозні наміри і готові до подальших кроків, таким як буде розведення. Ну что ж, Александр, да, вот... К сожалению, на фронте продолжают гибнуть люди. К сожалению, госпиталя продолжают привозить раненых. К сожалению, боевые действия на отдельных участках линии фронта продолжаются, как ни в чем не бывало, как будто не было никаких заявлений о готовности подписывать Украиной путь к разведению войск. Нет перемирия, нет мира. Разведение войск на Донбассе, как вы думаете, это правильное решение вообще? Золотом? Знаєте, ви не до кінця показали цей репортаж з Пристайкою, там далі каже такі слова. Будемо сподіватися, що вони нас не надурять, якось так він там сказав. І знаєте, оця його невпевненість просто говорить взагалі про все. Ми відводимо свої війська з укріплених місць в поле. Зараз гинуть наші солдати від обстрілів, знаходячись на укріплених позиціях. А ми їх відводимо кудись в поле невідомо. Що завтра де буде? можна увидіти цю гарантію, що Та немає ніякої гарантії, тому що ватажки ЛНР, ДНР, вони радіють від формули Штайнмаєра. А может быть, это гарантия? Потому что о гарантии говорил же президент Владимир Зеленский. Что Ну, смотрите, есть два фактора. Есть политическо-дипломатический фактор, а есть военные практики. Вот, насчет дипломатического-политического вы прекрасно, думаю, знаете, что Кремль, Путин, какие могут быть гарантии? Это человек, который не уважает свое же слово, подписанные документы и так далее. У него свои понятийные кагибистские понятия, которые мы знаем, что это за понятия, они несовместимы с документами и международными обязательствами. А вот насчет второй части, военные, они же тоже знают, как в Украине это вот с нашими, в том числе дипломатами, словами и хорошими политическими картинками. Поэтому военные работают с разведкой, военные работают в поле, военные хорошо понимают и знают, что это такое, и хорошо понимают, что такое занятые позиции, что такое противник. Поэтому наши военные там на практике всегда говорят, генералы там в Киеве это одно, а здесь мы каждый день теряем людей, и каждый день гибнут люди. И поэтому они там действуют по ситуации очень часто и реально смотрят на реальные вещи. Поэтому сказать нашим просто так, что отходите, заставляйте позиции, когда они в бинокль, грубо говоря, видят разведчики о том, что с другой стороны, наоборот, наступать собираются, а не отступать и свои позиции не оставляют. Наши же хорошо понимают. Кроме того, есть гражданское население, которое поменяло за эти годы отношения. Оно уже видело и одних, и вторых, и по-разному видело передвижение, и люди все информируют. Тысячи людей ходят в одну и другую сторону каждый день, и гражданские люди, гражданская жизнь там живет своей жизнью. Поэтому не получится просто так надурить наших военных, что они уйдут, и как бы не будут понимать, что те военные сейчас зайдут. Продолжая наш эфир, я бы хотела перейти в том числе и к следующей теме, не менее важной, потому что «Слуга народа» готовится провести весной местные выборы. Об этом в интервью Интерфаксу рассказал заместитель председателя фракции Олександр Корнієнко. Давайте его послушаем. Ми хочемо навесні спробувати масштабувати успіх партії «Слуга народу» на місцеві вибори. Насамперед в тому, що ми змогли завести у Верховну Раду абсолютно нових людей. Хочемо щось подібне зробити на місцевих виборах, максимально відкрити двері і ліфти для нових людей. Зокрема, шляхом підвищення престижності бути місцевим депутатом, підвищення престижності бути старостою. Как вам такое заявление Александра Корнієнка? Новые люди – это кто?
Ну, насправді правильний крок з їх боку, тому що дійсно поки що у них є можливість просто на бренді «Слуга народу» завести навіть оцей стілець, якщо на ньому написати, що це «Слуга народу». І дійсно... Но вы думаете, к весне эти рейтинги будут сохраняться? Ну, я бачу, що рейтинги поки що 70% всіх влаштовує, незважаючи на все, що відбувається в країні, незважаючи на все те, що обіцянки, жодної обіцянки, фактично те, що там розповідали. До речі, сьогодні День вчителя, так? Там же ж обіцяли $4000 зарплатню, да? Так, ну, на жаль, немає до сих пір. І купу таких обіцянок було. Народ, звичайно, буде розчаровуватися, але ще на цій темі можна ще, чим швидше будуть вибори місцеві, тим більше вони зможуть завести своїх депутатів. Куда торопится команда Зеленского? Ну, на самом деле не торопится, если говорить уже про те часовые строки, которые они объявляли раньше. То есть фактически это такой импульс, сигнал в общество о том, что до конца этого года, в начале следующего года выборов не будет, что выборы переносятся как бы на второй квартал, ну, собственно, следующего года. То есть в ближайшие полгода поживем без национальных выборов. Что поправок в госбюджет на местные выборы не будет, что они готовят местные выборы на весну, а возможно они будут весной или осенью. Конституция говорит о осени вообще-то следующего года, но как бы успокоили ситуацию немного этим заявлением о том, что выборов в ближайшие несколько месяцев не будет. Это первый момент. И второй, мне очень симпатичные слова как специалисту, который работает в сфере децентрализации местного самоуправления, о том, что будем повышать престижность работы местного депутата. Скажу вам так, что мало кто знает, какие правила у нас по работе местных депутатов. Самый маленький совет, даже если в нем живет только несколько сотен избирателей, самый малый совет депутатский, это не меньше 12 депутатов. Из этих 12 депутатов минимум один получает зарплату. 12 депутатов выбирают между собой лучшего депутата. Он секретарь называется. Вот этот лучший депутат среди депутатов, это не меньше минимальной зарплаты, а вообще базовая ставка 6600 для секретаря совета. Ну и там дальше могут быть еще дополнительные доплаты разные, связанные с работой, которую он может делать как чиновник, параллельно этот самый лучший депутат. Некоторые другие депутаты, которые избираются в общине, они, как правило, очень часто как-то связаны с коммунальными учреждениями, коммунальными предприятиями, с чиновничьим звеном и так далее. А сейчас уже маленьких советов, которые имеют только несколько сотен или тысяч избирателей, почти не осталось. Они проходят процесс объединения. И депутаты, это даже в селе, это стоит значимая фигура, которая может повлиять на экономическую ситуацию в этой территории. Поэтому мне симпатичные слова «повысить престижность». Я надеюсь, что за этим говорится профессиональность и ответственность. Но вот тем временем Михаил Саакашвили пожаловался в прокуратуру на похищение. Об этом сообщили в главной военной прокуратуре. Давайте послушаем, что там говорится. До Генеральної прокуратури надійшла заява від колишнього президента Грузії Михаїла Саакашвілі. Заява про викрадення і насильницькі дії щодо Саакашвілі та незаконного його переміщення через державний кордон України до Польщі 12 лютого 2018 року. Відомості щодо цього розслідування внесені до ЄРДР. Ну что ж, буквально 2 минуты до завершения нашего эфира. Вот вопрос, я бы хотела, чтобы вы ответили коротко. Развернулась реально какая-то кампания против Петра Алексеевича Порошенко, или же все-таки это кавалькада каких-то случайностей? Вона не зверталася просто ще, ця кампанія. Взагалі таке відчуття, що Петро Олексійович Порошенко до сих пір президент України. І всі ті, хто за його каденції виступав проти нього, всі продовжують, звинувачують у всіх проблемах в країні і так далі. Хочу нагадати, що вже пан Зеленський у нас є. Він вже обіцяв, що буде, як тільки його виберуть, буде все добре. Починайте нарешті до нього звертатися і до пана президента Зеленського. Звертають, що він більше контактував з народом, пояснював, реагував. Якщо просять з Майдану 1000 людей прийти і розповісти, що він думає взагалі про майбутнє, хай він прийде, поспілкується. Він же за диджиталізацію, за те, що там прямо ми всі будемо приймати участь і так далі. Дуже просто. Олександр. Как известно, я был против акций, которые устраивал Саакашвили против Порошенко. Я считал, что это неуважительное отношение, которое делает бывший президент одной страны в делах другой страны. Но также я и против неуважительного отношения к президенту, бывшему Грузии. Поэтому я считаю, что подобные дела могут иметь место для того, чтобы в будущем таких вещей не происходило. Я считаю, что политики других стран должны приезжать в Украину с опытом, обучением, экспертизой, с одной стороны.
но с другой стороны, надо к ним относиться нормально. Спасибо, Александр Солонтай, эксперт по политике, Андрей Полтава, блогер, были гостями нашей студии. Дуже дякую. А мы вынуждены завершить этот блог. Смотрите буквально через несколько минут Прайм Муждабаев. Оставайтесь первым крымско-татарским и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты с наших эфиров в Коршкевич. Как сложилось